Угуйар сырдык тыына Эйигинниин мин көтөм этэ ыраах-ыраах Олоҕум эн сырдык суолум батыс Эн миигин ыҥыр, эн миигин ыҥыр, эн миигин ыҥыр Эн миигин ыҥыр Үөһэ халлаан угуйар сырдык тыына Эйигинниин мин көтөм этэ ыраах-ыраах Олоҕум эн сырдык суолум батыс Эн миигин ыҥыр, эн миигин ыҥыр, эн миигин ыҥыр Эн миигин ыҥыр Эн күөлгэ түспүт туолбутуй курдук Аттыбар буолан миигин маныҥ дуу Олоҕум уостубат бу тапталыҥ Сүтэрбэт эрэлэн молоҥдо итэҕэйэн Бу тапталбарым мин эринем Эйэххэ эрэнем мин эринем Мин эринем Өһө халлаан угуйар сырдык тыына Эйигинниин мин көтөм этэ ыраах-ыраах Олоҕум эн сырдык суолум батыс Эн миигин ыҥыр, эн миигин ыҥыр, эн миигин ыҥыр Эн миигин ыҥыр Өһө халлаан угуйар сырдык тыына Эйигинниин мин көтөн этэ ыраах-ыраах Олоҕум эн сырдык суолум батыс Эн миигин ыҥыр, эн миигин ыҥыр, эн миигин ыҥыр Эн миигин Угуйар сырдык тыына Эйигинниин мин көтөм этэ ыраах-ыраах Олоҕум батыс Эн миигин ыҥыр, эн миигин ыҥыр, эн миигин ыҥыр Эн миигин ыҥыр Өһө халлаан угуйар сырдык тыына Эйигинниин мин көтөм этэ ыраах-ыраах Олоҕум эн сырдык суолум батыс Эн миигин ыҥыр, эн миигин ыҥыр, эн миигин ыҥыр Эн миигин ыҥыр Дьукуду биһин киһэ биһиэхэ ырыа киһэтигэр Умсуура ыалдьыттыыр үтүө киһинэн Умсуура. Үтүө киһинэн. Үтүө киһинэн күндү көрөөччүлэрбит Саха телевидениетыгар өссө биир ырыа киһэтэ үүннэ. Эһиги биһиги бириэбитигэр эмиэ кыттыһыаххытын сөп. Ол курдук санатабын, аптаах төлөпүөмүн хостуубун, WhatsApp нүмергэ эһиги бэйэҕит илдьитэгитин, ыйытыларгытын суруйуоххутун сөп. 8 914 279 22 62. Итиэннэ биһиги аһаҕас эфирбит Саха телевидениетыгар эрэ буолбакка, Инстаграм ситимигэр НВК Саха аккаунугар уонна Ютубка киирэҥҥит эмиэ НВК Саха диэн ханаал арыйдаххытына бу манна дойду хайа баар муннугуттан эһиги биһиги бүгүҥҥү эфирбитин көрүөххүтүн сөп. Оттон Суря, биһиги дьэ эн миигин ыҥыр диэн ырыаннан бүгүҥҥү биэриибитин арыйдыбыт. Оттон дьэ ити ырыаны олох истибитим ыраатта. Хас сыл биһи кими ыҥыттардыбытый? Ити кэһинэн булуохтун, өссө төгүл күндү Сахам сирин олохтоохторо. Оттон бүрүөн буллаҕына биһиги убайбынаан Семен Чиняновтын 2009 сыллаахха 11 сыл быһа дьэ кимирэ ыҥыр таҥыр диэ куда киһи истэр дохту истэр дохту Ол курдук бу ырыанан ырыа эйгэтигэр опсыанан тахсыбытын буолбатах сөп. Бырыаны буллаҕына Умсура диэн опсыанан бу проект айылларыгар аан-аан бастакы суруллубут ырыа буолар. Но бастакы радиоҕа биэрбит ырыабыт эдэр саас этэ. Ол кэнтэн дьэ бырыаны биэрбит. Вот. Ол эдэр саас сирин биһи хайаан да бүгүн эмиэ оттон эйигин эстрадаҕа киллэрбит ырыаны истэн аһара булахпыт. Оттон сурутта иһин биир кэпсэтиибитин оҕо хас кытта аҕалыахха. Оттон олох кыра оҕо эрдэххиттэн ылдыгын. Аха, үс сааспыттан ылдым. Дьону ол ата кими батыһаҥын ыллар этигин? Ата ийэм Мин 1990 сыллаахха Чиняновтар дьиэ кэргэннэригэр төрдүс оҕонон төрөөбүтүм. Ол курдук үс убайдаахпын, онно соҕотох кыыспын. Марфа Петровна Чинянова, Павел Дмитриевич Чинянов диэн ыалларга. Вот. Ол ийэм Марфа Петровна өр кэмнэргэ клубка үлэлээбитэ. Ол кэмнэргэ дьэ миигин ол хас мероприятие таскайдаан олох клуб оҕото этим диye көрдө. Вот. Оттон оннуттан аҕам эмиэ да аҕам буллаҕына эдэр эдэр эрдэҕинэ моряк этэ. Аха. Тоққа өрүскө оста киһи, радиһынан үлэлиһи киһи. Бэйэтэ эмиэ ыллыыр, баяҥҥа ньуур, оннук. Олиһин барыт ырыайга хартаан. Оннук аха, улааппыппыт. Толиһин ту убайым хобыр теһемен продюсер эмиэттэн ырыаға эстрадаҕа мекини сүдээччи ырыалары айан да таһаарар, бэйэтэ да толорор. Онуттан биир убайың Павел драм артист. Онтон биир убайың? Биир убайым Дима. Билигин Маттаҕа баар. Кини буллаана кырыымпа оҥорор. Ус. Эмиэ музыка Екатерина стать. Потом эми ыллыыра буолар читта чон. Ыллаан, окей, олох туохха бартыгар онньуур. Ыллыыр. Чэп туох барталамыт барда. Киниэхэ барса. Оттон ча, эн билигин бу эстрада Судаарственный театрыгар артист, вокалист быһытынан Артистка, вокалистка диэн быһытынан сылдьабын. 2012 сыллаахтан эстрада театрыгар үлэлиибин. Вот. Оттон наһаа били киһи олоҕугар туох дииллэрий үлэтин сөпкө талбыт буоллаҕына диэн да биир да күн үлэлээбэккин. Ол курдук биһиги бу изоляцияҕа олорон самоизоляция э туох дииллэрий карантиҥҥа олорон ааттан опсуйанан бу киһи сыаналыыр ахай бу холобура буллаана били простой күннэргэ үлэҕэр бараргар ыарырҕатаҕын дии о эмиэ үлэ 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 онтон дьэ изоляция олох о хаан үлэбитэ барыта хаан үлэбитэ ол курдук олох биһиги үлэбитигэр олох туох эрэ бырааһынньыкка барар курдук үөрүү көтүү доҕотторун кытта көрсө Бу манна биһиэхэ истээччилэрбит көрөөччүлэрбит суруйаллар ол курдук тоҕо умсуура диэн ааты талбытай оттон бу ааты убайым биэрбитэ Ол курдук бу Умсура диэн уопсайынан псевдоним Владимир Михайловта диэн. Аны убайым талбыта. Оннуттан Умсура диэн уопсайынан проект оҥорбута кини. Онно буллаана бу проект Умсура диэн проект бу маннык ырыаларылдыр, маннык таннар, сыанаҕа маннык сылдьар, маннык подачалаах буолуохтаах, маннык харизмалаах буолуохтаах. Уопсайынан стильбын, туохпун барытын кине. Бу проект именно. Оттон оҕо хааскар сылдьан эн ким буолуоххун баарар этигин? Оттон аҕам ийэтэ быраас этэ. Ол иһин былаана миигин аҕамнар быраас буолуо, мин оҕом илиитин аһаа сымнаҕас хайааччы. Ол иһин быраас идэтин талыам дии саныы дьыбытым. Ону олла туттарса кэлэн бараммын культура колледжа киирэн хаалбытым. Оо, бырааскар киирэн иһэҥҥин. Киирэн иһэммин ол халыйа халыйа Аны аны оны чугастыы тураллар. Аны баран иһэм Халыйан хаалдын дьэ. Мантиллар Мэҥэ Хаҥаластар саамай талааннаах кыыстарын самаан сайын кэлбитинэн эҕэрдэлиибит. Өссө да ситиһиилэри баҕарабыт уонна мохсоҕоллор диэн кэтэһэбит диэттэрла. Мохсоҕоллор диэн хайаан даҕаны биһиэхэттэн бүгүн эфирбитигэр баар буолуоҕа. Оттон биһи кэпсэтии быһыгартан биллэн турар биһи онлайн концерт буоларын быһыытынан иккис ханнык ырыабытын бэлэхтиибит. Так, билигин буллаҕына иккис ырыа. Ото сыанам бу олоххо дии барыта киһи барыта бу тапталтан үөскүдүү күрүктэ. Таптал баар буолан биһиги олоҕо атыны көрөбүт, дууһабыт онньуур, сүрэхпит ыллыыр инньэ курдук. Ол иһин буллаана билигин эһэхэ хара харахтар диэн таптал туһунан ырыаны ыллаан аһыахым баарым. Истиэҕиҥ. Бүгүн миигин одуулаһар хап-хара харахтартан эмискэ тулам барыйды уларыйда дьиктитэ күндү күннэ халлаан үөһэ көтөн баран хаалыахпын кынат булан кэтэн кэһэр кыах суох буолан биэрдэ тоҕо тоҕо сүрэхтэниҥ күүскэ күүскэ дэниэллэхтин хараххары харахтартан долгуйбуттун ахтыллаттин Чолҕарар харахтар Долгуталлар сүрэхпин Долгуйбуттуу мөхсөллөттүҥ Тоҕо тоҕо сүрэхчээним Күүскэ күүскэ тэбиэллэхтиҥ Хара хары харахтартан Долгуйбуттуу мөхсөллөттүҥ Дьол харар харахтар Долгуталлар сүрэхпэр Дьоллорор харахтар Долгуталлар сүрэхпэр Олох сүрдээх тэтимнээх баар истэн ардыр олох. Били туран күлүөхпүн хадара ийэми хэйдээн кэһиэм диэми олох устуулбар истэн олордум дии. Күлүөххүн? Аа туран киһи хадара олох олох Хайа хайа бар. Маңай маңай. Ото ырыаларгын умсурайан хадах убайын хуриен бере булла ди. Отон эменик убайын умсурайан билиэн буран ылдыгын ди тахана хадах аны хим билан кабиха. Ото итэҕэйэр буллаҕым дии. Итэҕэйэр буллаҕым дии киниэхэ. Оттон маннык булааччы, например, биһиги бастаан үлэлээн саҕалыырбытыгар буллааны мин олох кине туох диэринэн хайдах туоҕунан сылдьар этим. Һэ онто били кыыс өйдөнөр булла дии. Киэҥ эйгэ атаххарыйын да, атын дьоннор көрсөрүн. Хадара бэйэм маннык туохтанан киирэн баран бараммын хадара туохтуур буолбутум. Ээ, оо, миэхэ бассыы хуоҕа инди. Аны буллаана маннык кэлин ханаатахпына буллаа маннык эбит. Кини быдан атыннык көрө булла ди. Миигин булла киһи бу маннык проект булаам димин ди. Онун бу маннык туох холобура хардыы оҥордохпутуна кини өссө маннык болуо, маннык баран иһэр буо. Ону мин өссө көрбөт булаам ди. Опытым хоох, тугум хоох диye курдук ол иһин бу кэлэ ханаатахпына так. Инник көрөн убайаҥ оннук оҥорбут. Умсуураҕа улахан эҕэрдэ, Анаабыртан истэ көрө олоробут, ыллырын истибэтэхпит ырааппыт да эбит диэбиттэр. Анаабырдарга эмиэ тиистиҥ эҕэрдэ буоллун. Умсуура ити үтүө кэһинэн дииллэр, Умсуура ити тойуксут быһылаах ырыа кини ырыатын ырыатын таһынан тойуктуур дуо дииллэр. Аха. Туох хаһыбый? Туойаҕын да? Мин ийэм тойуксутчу. Аха. Тойук били кылыһахтаах ырыалары ыллыыр бэйэтэ айылҕаттан туохтаах тойуксу тупсана Ана кыра даҕаны тойуктуур этим ээ. Антон ото ол ол онтукайбын буллаана убайым били хайаан таба көрөн били туох диэн куолайынан ылланар ырыалары ити ник суруйар. Хориен берер. Хадар инник туойар этим дебекер манны көрөн кэллим де маны кыпкара маны хахалы таҥастаах кыыс. Сарсыр да са. Уох народная ырыабытта. Ото народный ырыны О, ден туйуппа. А, то туойар, отте сарсыр сахаган хем бир лабытың болу. Хайаан даҕаны. Ыллаабытым балаҕа. Эбэһээт олох харахпаха да көстөн Мэ кэлэн турар. хаалыска били культура эстафетата диэн буолар дии. Онно ген олох кыттааччыбыт, конечно. Здесь семьянан бар олох онно фольклорнай номер хайаан да биэриэхтээххин диэккэ. Ура өр да кэтэспит умсуурам эфиргэ таҕыста талааҥҥар сүгүрүйээччи Ньурба Мэгэдьигиттэн махтал диэн эйиэхэ суруйан ыыталлар. Ньурбаларга эмиэ тиистиҥ эҕэрдэ буоллун. Ой, умсуура таххыбыт дии диэбиттэр, үрэх бөтүн ыыппыттар. Ханнык илигини туох идэлээххиний диэбиттэр. Оттон биһи билэрбит курдук ини эстрада государственнай театрыгар үлэлиир артыыс, вокалист. Ити театр эстрада театрын туһунан этэр эһэ билин репертуарнай диэн көстүбүт дии. Ол аата ити мюзикллары туруортугут. Төһө уустугуй? Уустугуй диэ. Оттон мин үөрэҕим туох этэ буллаа дии режиссура диэт бүтэрдэҕим диэмин дии. Ол иһин буллаана миэхэ специально ол бүтэрбит үөрэхпэр специальностьпар биһиэхэ актерское мастерство, пластика, сценарий диэн баар этэ. Ол иһин боло миэхэ буллаанаттан конечно уустуктардаах били барыта хаҥа бир үлэ барыта уустуктардаах була дии. Оттон репертуарный план диэн репертуарный театр диэн буллаҕына бу бачча спектаклы көрдөрүөхтээхпит, маннык буолуохтаах, бу маннык тутуллаах буолуохтаах диэн уже рамкаларга киирэ булахпыт диэбит. Хас күн аайы кэлэммит репетицияланабыт, распевкаланабыт. Ол спектакль туһугар бу оҥорон бараммыт гастролларына ханжабыт, хайыыбыт. Үлэ-үлэ курдук. Оттон эн хас даҕаны хөрүн оруолу көрнөөбүт. Уонна мин билэрбинэн эн биир мюзиклга эр киһини оонньообут. Ол туһунан кэсэр. Тоҕо эн театр эстрада эр киһи уотту тугуйду? Депеситин. Это туспа бэйэтэ историялаах поэта. А так буллаҕына хас сылаахтан этэ 2015 сылаахтан турар хаҥалаах буоллаҕа дии. Ол курдук буллаҕына бастакы спектакль музыкальная постановка болар була дии. Сергей Потапов туруорбута. Лаукут онно Ньургуһун. Ага. Вот. Онно Ньургуһун оруолу оонньообутум. Ол кэннэ буллаҕына Татьяна Николаевна Чаранская «Чудный костюм» диэн эмиэ сүрдээх үчүгэй нууччалыы тылга нууччалыы тылынан барар музыкальная постановка мюзикл хаамай били мюзикл форматынан дьоҥоһуллубут туох музыкальный постановка ол бар ол онно дядя ролун оонньообутум итириксит итириксит Атын тугу итириксите ең ордук арыйан көдөрүө диэтилэр да. Хох били маннык туох буолан хаалбыта атын киһи үһүзүбүтэ һэ. Ону оһолго түбэһэн хаалбыта. Ону мин били репетицияларга иннар бар буолла Ол иһин буллаана көрө биле хадьар буламмын те хадара олох тукуда хата хатамры ата э умсык барбыттар ба аньян көрөгөн да гинне хаяптыр ону оттон тохтанан көрөн барам. Чепчеквата киирди. А, то хадара кире хаалдым. Ыарахаттан да хабарынна коньюргу. Ма Оруол барыта ыарахаттардаах. Атын киһи тугун эрэ онньуур, атын киһи обраһыгар киирэр. Бу манна баһаалыста эн эҕэрдэ этэргин көрдөрөллөр һэ. Аны баһаалыста диэн тылын көтүт. Ону бэппиттэр. Иккис күлээттэргэ уруй айхал. Диэхиттэр. Иккис күлээттэргэ уруй айхал. Биһи маны биир эдэр олох оҕо көрөөччүбүт интен көрдөһөр, умсуура олох Тупсубуккун даҕаны диэбит унаһарлаччылаан ыппыттар. Умсуура күүстээх да куоластаах үөһээ Бүлүүттэн эҕэрдэ диэн суруйаллар. Үтүө киһиннэн Умсуура кэнсиэрэ буолан көрөммүн наһаа үөрдүм. Ыллыыра да куолаһа да мааны, туттара да хаптара да атын кимиэхэ да майгыннаабат истииллээх. Оннуга барсар бэйэтигэр наһаа үчүгэй, өссө да үрдүккэ дабайан истиин дииллэр. Махтал. Ити курдук сүрдээх элбэх биһиэхэ кэлэллэр. Биһи санатабыт аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Саха телевидениетыгар уонна биһиги WhatsApp нөмербитигэр суруйаарыҥ 8 914 279 22 62. Итин оттон биһиги Инстаграмҥа НВК Саха диэн аккаунҥа эмиэ аһаҕас эфиргэ тахса олоробут. Манна бэйэҕит эмиэ ыйыталаргытын суруйаарыҥ. Биһиги специалиспыт Надежда манна дьолох ыйыталаргытын барытын көрө олорор. Уонна YouTube ситимигэр эмиэ баарбыт. Манна эмиэ бэйэҕит ыйыталаргытын дойду хайа баар муннугуттан ыытыаххытын сөп. Отум суругуну диэн тураммыт өттө салгыы Дьара? Күһүҥҥү ырыа. Ата бу ырыа туһунан кэпсэтиэм дии. Бу ырыаны буллаҕына, чэ биһиги дальше үлэлээн иһэр буолахпыт дии дии. Мин убайбын кытта дьэ бу эстрада театрыгар киириэминэ сүрдээх маннык олуктаахтык үлэлээппит. Ол кэнниттэн чэ ыал буолан оҕо төрөтөн иин кыратык паузала сырыттахпыт дии дии. Онтон дьэ иккистээн үлэлээн саҕалыырбар, дьэ хайдах саҕалыыбытый диэн буолла короче. Аны буллаҕына кавер маннык перепевка оҥоруохха диэн буолла һэ. Аны улаана биһи көрөр дэхпититтэн сөбүлээн истэр убайбыт Аскалон Павлов тылларыгар уонна матыыбыгар күһүҥҥү ырыа диэн эт күһүҥҥү ырыа диэн буолбатах тыаллаах түүн диэн һэ. Итиннэ мөҕүллэн турардаахпын убайбыт. Тыаллаах түүн. Ырыа маатынларыттыҥ диэн. Ото хэп түбэһэрэ буолуо маныллаан көрүөххэ диэн бороболонон көрбүппүт оттон хадара ис турукпар ол кэмнэргэ бассар баҕайы буолан хаалбыта. Ол иһин билигин олох уостан түһэрбэккэбин. Репертуаргар баар. Репертуарбар. Онон күндү көрөөччүлэрбит, эһиэхэ тыаллаах түүн. Аскалон Павлов репертуарыттан. Күҥҥү тыаллаах тымныы, хараҥа түүн. Ынырык ойуурга сэбирдээх ардаҕа суугунуу тохтуур. Мин сомморгун сууланабын. Хатыҥҥа өйөнү сэбирдээх ардаҕар чуҥкуйан туран. Мин аспыт олоҕум сыллара сэбирдэх буолан түспүттэрэ бу сиригэ. Омунтан элбэх күһүн, омунтан элбэх күһүн сүппүтэ. Түүҥҥү тыал Аскалон Павлов репертуарыттан сүрдээх үчүгэй ырыаны истэн аһардыбыт. Көрөөччүлэрбит сүрдээх дьон астынан олороллорун эйиэхэ биллэрэллэр. Бу WhatsApp-ка туһуруйаллар, бу YouTube ханаалга биһиги билигин аһаҕас эфирдии олоробут. Бу онно бу манна ыйытылар бу кэлэллэр бу эмиэ. Браво, браво боҕото буолбуттар, үттэ сыллаабыттар. Онтон күндү көрөөччүлэр билигин биһиги кылгас рекламаҕа тохтобулга барабыт. Ол кэнтэн биэриибитин салҕыы ыытыахпыт. Биһигинниин бииргэ буолуҥ. Эһиги ырыа киэһэтигэр ыалдьыттыыгыт. АЛРОСА аахсыйаларын 33 бырыһыана Саха Республикатын 33 бырыһыана Российскай Федерация бас билиитигэр 34 бырыһыана көҥүл эргииргэ баар. АЛРОСА нолуогун 90 бырыһыанын республикаҕа төлүүр. Компания республика бүддьүөтүн аҥаарын толорон Саха сиригэр саамай бөдөҥ нолуок төлөөччүтэ буолар. Маны таһынан АЛРОСА республика социальнай сайдыытыгар сыл аайы 10 миллиардтан тахса солкуобайы угар. Руда хостуур компаниялартан соҕотох АЛРОСА эрэ аахсыйаларын хонтуруоллуур бакыата судаарство бас билиитигэр баар. Компания «Денежный поток» предлагает займ пенсионный. Порадуйте своих близких и не забудьте о себе. Филиалы по всей республике. Наш адрес – город Якутск, улица Дзержинского, дом 11, первое крыльцо, третий этаж. Центр якутской кухни «Махтал» доставит вкуснейшие блюда якутской кухни. Строганину, индигирку, сочные стейки. С любовью, «Махтал». В самом центре Якутска на Ленина 8 открылся первый гастрономический ресторан авторской кухни «Золото», которое вы можете себе позволить. С любовью, Аврора. Мечтай шире, живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33 13 28. Уволили или нарушают ваши трудовые права во время карантина? Не молчите об этом. Служба занятости населения по Республике Саха-Якутия поможет. Расскажите о своей проблеме по телефону горячей линии 8 41 12 507 850. Внимание, внимание! В торговом доме СРБК ликвидация коллекции. Скидки до 70%. Спешите, таких цен больше не будет. СРБК! Өссө төгүл киһинэн күндү көрөөччүлэрбит эһиги ырыа киһэтиэр ыалдьыттыгыт онон онлайн кэнсиэр буоларын курдук эһиги бүгүн бары кыһыл көмүс билиэттээххит ол курдук бары-бары бастакы рээккалар эһиги умсуура айар киһэтиэр ыалдьыттыгыт. Тумсураты биһиги ситибитин салгыы тыахха Аты дьиэ кэргэниҥ оҕолорун туһунан ыйыппыттар. Һэ, уонна бу манна WhatsApp-ка биир ыйытыы киирбитсэ. Уон сылынан бэйэҕин хайдах көрөҕүнүй диэбиттэр. Тугу гына сылдьыам диэһэн дигиний диэбиттэр. Уон сыл диэн аһалахан Хөбүлэ аа, ник вопроска бу эппиэттиир хөбүлэ. Олоххо араас туох барыта буолар була дии. Онон аха киһи улаханнык этинэрэ, хайыыра, дара тоҕоос. Аны инникини аһара хайыһат тэмтэттэн хатаабаппын дии. Умсуураҕай мөкөөнтөн итии истиҥ эҕэрдэ, тымныы дойдубутугар хаһан эмит ыалдьыттыы кэлиэҥ дуо дииллэр. Эмекеннерге улахан эҕэрдэ. Гастролу кэлиэн дуо диэн талар. Хаһан эрэ Эмекеҥҥэ гастролу кустуу бараһдьыппыт. Кустуу. Ыллыы ботох кустуу. Кустуу бараһдьыппыт. Наһаа сүтэ сылдьан кэлбит олох. Оровна күһүн этэ. Ыныр күсө били маннык бириэмэ бириэмэ булла дии. Ыныр кыраһыбай дэйди олох. Хайалар маннык кыһыллыҥы араҥастыгы маны олох киһи хара олох маннык хаддары ирэн хаалыах курдук. Хаһан оннук Туона киһи туһалыын дааһынянара болу ди. Аха, анта хаддары билимин киһи поэт да боба киһи поэт буолуох курдук. Эй, наһаа дии. Бу манна ыйталлар Умсуура түө кэһэннэн эн саамай сөбүлүүр ырыаһытын кимий? Саха сириттэн да. Билбэппин бу оҕо ыйыппыт. Хаама сөбүлүүр ырыаһытын кимий диye. Туохтан ылыаххын. Ата мен маннык просто маннык туох бодах диэн курдук хэп. Оркестровая ин соҕус классическая ин соҕус диэн курдук хайыбын. Оны буллаана кинини интириэһиргиирим быһыытынан мен буллаана, например, саундтректары хөбүлүүбүн. Эннио Морриконе индиутин курдук инник. Анна Сия диэн ырыата сөбүлээн истэбин. Дьэ оннуттан альтернатива рок Бу Кэбээйигэ кэлэ сылдьыбыта дуо дииллэр. Кэбээйигэ аха кэлэ бара сылдьыбытым. Хытчыбатах хиримден аҕыйах баһылаах. Ахайыргар дии. Үтүө киһинэн хаһан саҥа ырыа таһаараары былаанныырый? Дьэрэ ити туһунан развернута да. Ол курдук икки сыл буолла дии мин альбом суруйбутум сөп. Суруйбутум буолуо да то оҥоро сылдьабын. Эрдэ этээһэн бараммын дьоннору кэтэһиннэр да кэтэһиннэр да. Ол курдук буллаана альбом оҥоро сылдьабын. Электроннай вариант уонна живой вариант диэн түһэрэ сылдьабыт. Мин буллаана үчүгэй баҕайы быйыл дьоннору кытта билсэммин бу альбому сүрдээх кыһаллан олох ис дууһабытын ууран үлэлии сылдьабыт. Ол курдук электроннай өттүтүгэр оттон элбэх баҕайы маннык автордары кытта үлэлээтим. Аха. Уонна буллаан оттон аранжировкаларын буллаҕына эмиэ маннык араас дьоннорго оҥотторон аха. Хэп ол курдук буллаана Влад Петров диэн Билеми диэн Петербурга олорор уол уолу кытта билсэммин кине бу электронный өттүтүгэр үлэлэһэр. Онтон живой өттүтүгэр буллаана туох быйыл Өрөм кута проект оñооппутси театрга шеба проект. Ол ол онно Туман диэн бөлөх уолаттарга тоньообутум. Онно буллаана гитарист Лев Васильев диэн эмиэ биир эдэркээн шеба уолу кытта сүрдээх эмиэ тохтук үлэлэһэр. Акустическай оҥоро сылдьан чоҕун. Дьон хото итириалары биһиэх биллэн турар таһаха телевидение хотор эми хайаан даҕаны таһаардара үрэхтиэхпит. Онтон билигин умсура салгыы эмиэ тон ырыаларгын бу күүтэллэр умсураны ыллатын эрэй диэн олох ыган түүрэн бөҕө буолалар билигин салгыы ыллыры ханныгы. Бу быллаана арда ханныгар диэн саҥа ыллаабытым. Кистээн кыттар барса. Бураны олох маннык тохторген концерттерге улаханнык ыллааччым суоҕа. Онно бүгүн буллаҕына дьэ бу ханаан кэлэммин биир подписчигым наһаа курдуспүтэ. Буран хайан даҕан ыллаар диэн. Ону истэммин бу Семен Ченянов тылырыгар онно матыбыгар ардаҕанныгар. Истиэххэ. Тохто, тохто, түгэним мен кэрэ түгэним Куотума тымныы ардах түһэҥҥин тапталым куттаатын күрэттимэ оччугуй мин сүрэхпэр тыллар сибэккиниэн тыытыма дьоллоох күнүм мигиттэн сүтэн куотанан Хаалыма, куотума миигиттэн бу таптал Эн кэрэ түгэним. истэ олоруох курдук, биле үргүччү бартын холбаан иһин бартын кэстинде. Киһи хадаран баҕарар курдук, наһаа сүдүгүлах киһи үгүс көрөөччү бу кэнсиэри көрөн сүрдээн дуоһуйаларларын биллэрэллэр, умсуураҕа яха барҕа махтал дииллэр уонна биир истээччи мантиэбит. Дорооболорум умсуура самай-самай улахан баҕа санаата тугуй? Улахан баҕа санаата да. Оттон ыал киһи быһыытынан ийэм булла дии. Оҕолорум оттон этэҥҥэ улаатан, үчүгэй киһи буолан, үлэ-хамнас булунан, бу аан дойдуга маннык бэйэлэрин миэстэлэрин булан, дьоллоох буоллулара. Мин улахан баҕа санаам. Хайа баар төрөппүккэ оннук баа буолла дии. Биһиэхэ быстаачча быһыйаллар нууччалыы суруйбуттар. Араха бу нууччалыы көрө оҥороллор буоллах, уонна WhatsApp нөмер эфиргэ көрөммүт суруйабыт дииллэр. Привет, красивая девушка сейчас поет диэбиттэр. Браво, красиво поет и сама красавица супер диэн суруйбуттар. Спасибо большое. Атын атын регионтан кэлбит олох көстөр бу 911 инньэ күрүтти туоралаах регион туһуйаллар. Умсуураҕа хадда буоллун, Усуйаана улууһугар гастролу кэлэлик хаһан кэлэрэ буолла. Усуйаанаҕа хаһан диэмин. Оттон били маннык туох диэбит курдук артыстарга коллекция. Ала били маннык картанан били маннык Усуйаанаҕа сылдьалыкпын. Олох Тон хаһан эмит тиийэн булаан. Тиийэн булаа дии, аха. Умсуура эҕэрдэн, чоколастааххын, сүрдээн дуоһуйдубут дииллэр. Табы маннык ини ыйытыларын наһаа биэрбэт буллаам дии, маны бэйэтэ кэлин умсуура көрүөҕэ. Умсуураҕа Таатта баайаҕытыттан уруй айхал буолуохтун, таһаарылаах үлэни баҕарабыт дииллэр. Барҕа махтал, баайаҕалар. Ото биһи бириэмэбит хомуйуох иһин дьэ онлайн концепт олох түмүктэрин иһин биир олох ыган чугаһаан иһэр ол иһин салгыы эмиэ ыллыахайыҥ. Дьолох били хаама өлүрүөм кэлэр били. Олох киһиги туран барара буолуо, олох ханна баранын күлэ биллибэт. Ол курдук биһи бэлэхтиир ырыабыт. Махсоҕоллор диэн. Махсоҕоллор билигин истиэҕиҥ, эһиэхэ анаан умсуура. Так. Күннэҕи түбүктэн сынньана түһэри Мин бүгүн таҕыстым киэҥ алаас үрдүгэр Кый ыраахтан чыҥкынас куоластаах Айылгым оҕото көҥүлгэ ыҥырда Мохсоҕоллор эһиги көтөҕүт үөһэн сурулан Мохсоҕоллор сүрэхпин өртөҕүт көҥүлгэ кынаттан Мохсоҕоллор эһиги көтөҕүт үөһэн сурулан Мохсоҕоллор сүрэхпин өртөҕүт көҥүлгэ кынаттан. Көҥүлгэ көтүппүт мин таптыр дойдубар бар болуун өрүтүн быылыта соххаллаан Ор кырайтан өрүтүн одулуур мен үрдүк таҥарым дойдубун харта Мохсоҕоллор эһиги көтөҕүт үөһэн ахсуулан Мохсоҕоллор сүрэхпин өртөҕүт көҥүлгэ кынаттан Мохсоҕоллор эһиги көтөҕүт үөһэн ахсуулан Мохсоҕоллор сүрэхпин өртөҕүт көҥүлгэ кынаттан. Мохсоҕоллор эһиги көтөҕүт үөһэн сурулан Мохсоҕоллор сүрэхпин өртөҕүт көҥүлгэ кынаттан Мохсоҕоллор эһиги көтөҕүт үөһэн сурулан Мохсоҕоллор сүрэхпин өртөҕүт көҥүлгэ кынаттан. Ити баар. Инен сиэн таһаардылар. Ити курдук мохсоҕоллор диэн биһиги иһиттибит. Олох били бэйэбин нэһили туттуна олордум дэһэ олох олох ойон баран хаалыахпын манна операторым да баар бу инстаграмыта да фидер хүребэт буолуо дьэ хайдах онно мэһэйдиһит дьахпыны. Ити кэпсэтибитин саҕаххыттан эн тоҕолорун туһунан эттин дьэ хобурта баҕаһанаан кинилэр бээлэрэ олохторугар шыбатык үөстэрин булаан дьоллоох буолары баҕаран дии. Ото билигин оҕолорун дьайын туох ситиһиилэринэн үөрдэллэр? Дьэ, оттон кырам иккитэ, улаханым алтата өттөтүн туолар быйыл оскуола барар. Оттон Оскуолаҕа киирдэ. Киирэ. Таллыгыт. Тала. Барыта үчүгэй. Туох сити туох эн көрдөххүнэ хайдааттан кинилэр туохха дьоҕурдаах оҕустары? Эн биир төрөппүт киһи көрөр бөттөҕөтүн дии. Улахан уолум буллаҕына эрдэ баайы ааҕар, суруйар, оннуттан английскайдыы, нууччалыы баллыгыраччы ааҕар, өйдүүр, хаҥарар. Оннуттан математика түтүөр эмиэ бэйэтэ туспа эмиэ туохтардаах, дьоҕурдардаах. Ол курдук эбэр, суоттуур, төгүллүүр квадратный корень. Квадратный корень диэбитим. Мин квадратный корень билиэн олох биле өлөрөбүт төттөтөххүнэ хатаан таһаарбатым. Онтон английскай тылыгар английскай тылын баарын үчүгэй эппитин диэн холкутук ааҕар диэн. Баллыгыраччы ааҕар ээ. Киһи ото ити билиҥҥи оҕолор опсуонан били туох диэн да YouTube диэн дии. Отон итини опсуонан били маннык бэйэн талан көрөн хайаан иин маннык контроллаан соҕус хайаатаххына туһалаах соҕус туохтары хайаатаххына оҕо сайдар эбит. Онон мин наһаа маннык олох категорически бобор диэн сыыһа дии саныыбын. Бу билиҥҥи оҕолор опсуонан туох байлар дии цифровой үйэ туһугар кинилэр дии кинилэр олох атын поколениелар атын өйдөөх ханалаах дьоннор. Ман теориялар умсуураҕа тиистиҥ эҕэрдээс үрдээн көрөммүт астынныбыт дилер уну бириэмэҕэ бүтэн эрэ ыллыах соң кэпсэтэ олорбут. Онон биһиэхэ бу редакторым да тэринэн биһиги олох биир эрэ толорбута хаалла балахти. Да? Икки ырыаны толорбута хаалла. Онон билигин биһигиттэн бу ырыаттан бары хабала да. Ырыа баар буола. Хох, көрсөм диэн ыллыахха, һэ? Көрсөм диэн ыллыгын. Аха, онтон ырыа бар буоланы көтүтэн бараммыт. Аха, чэ. Көрсөм диэн Лэгэнтэй тыллара уонна матыыба. Қайтарбыт саналартан арақсан Қалтан соммун иле бырағынан Бүгүнгү қаллан анныгар Сулустарын хаба оонньуу Таҕыстым эти-хааны чэбдигирдэ Таҕыстым баҕар эйигин көрсүөм диэн Халлаан илинтэн сырдыыр. Табыллыбатах көрсүһүү эмиэ тумунна. Бу сиргэ ханна сылдьарым буоллар, дьиэлээтим. Дьиэлээтим. Баҕаран төннөн кэлиэм диэн, баҕар эйигин көрсүөм диэн, баҕар. Да чөрү том сурманан биһибин эбит хомойох иһин олор түмүктэнэрэ бу кэллэ. Ол иһин биһибин түмүккэ эрэннэрбит эдэр хаастыын эрэ бүтэн бэлэхтиэхпит. Эйиэхэ бүгүн хассы хайыҥы студиябыт кэлэн дьытаабыккар махтанабын. Көрөөччүбүтэр эмиэ барыгытыгар махтал. Онуттан сарсын киэһэ аҕыс чаас 4-5 мүнүүтэттэн эмиэ биһи ханаалбытыгар буоларын Инстаграм ситимигэр эмиэ көрсүөхпүт. Уоннаттан YouTube ханаалга эмиэ көрөгүтүн умнума. Кирсэхэ диэри. Сүрдээх үчүгэй киһини биһиэхэ умсуура бэлэхтээтэ, уонна биһи бардыбыт. Билигин этэн Эйигин кытары эдэр саас, эрчимнээх тэтимнээх кэрэ саас, олоххор омук харгылыр, олоҥхо кэрэтэ омуннаах, сырдык быраап санаалаах, сымнаҕас өтөрү майгылаах, элэдэр киһигин эмэҥҥин, күскүдэр холун бэридэҕин, саҥаттан саҥаны айаҕын, кэрэттэн кэрэни булаҕын, бу сиргэ элэрэ эн бааргын, көҥүллүүгэн үһэ көтөҕүн, өбүгэн үгэһин тутуһан, олоҕун кэрэтин батыһан, айанын алгыстаах суолунан, айанна буллук устунан, Ho-ho! Эйигин кытары эдэр саас, Ho-ho! Эсимнээх ытымнаах кэрэ саас, Ho-ho! Эйигин кытары эдэр саас, эдэр саас, эдэр саас. Бэйэҕин эн саапыттыма, элэдэр киһигин умнума, соҕотох бодаххын аттыгар, өйөбүл донорун олбаллар, хомойор хоргутар күннэргэр, сыһа туттарбыт кэмнэргэр, умнума сулуһун үрүдүгэр, эдэр саас бу дьолу аттыгар, сахаттан даҕаны улуу дьон, бэстэн көрөн тахсаллар, омугун сайдар туһугар, үтүктэн үтүгү айаллар, өлөдөн киһигин умнума, эн улуу киһигин умнума, эйэхэ илиибин уунабын, эдэр саас эйэхэ аныыбын, хо-хо, эйигин кытары эдэр саас, хо-хо, эсимнээх ытымнаах кэрэ саас, хо-хо, эйигин кытары эдэр саас, эдэр саас, эдэр саас. Hey! Ho-ho! Эйигин кытары эдэр саас, Ho-ho! Эсимнээх ытымнаах кэрэ саас, Ho-ho! Эйигин кытары эдэр саас, эдэр саас, эдэр саас, Ho-ho! Эйигин кытары эдэр саас, Ho-ho! Эсимнээх ытымнаах кэрэ саас, Ho-ho! Эйигин кытары эдэр саас, эдэр саас, эдэр саас. Ити курдук биһиги умсуура сүрдээх үчүгэй эдэр саас тендеретинэн эфирбитин бүгүҥҥү эфирбитин түмүктүүбүт. Сарсын киэһэ бу кэмҥэ биһигини бииргэ буолаарыҥ, онуттан дьиэҕитигэр олоруҥ. Эһиэхэ анаан Саха телевидениета бу курдук хас киэһэ ахсын онлайн кэнсиэртэри бэлэхтиир. Эһиэхэ барыгыты бииргэ олгутугар махтанабыт. Ситиһиилэри Инстаграм көрөөччүлэргэ эмиэ махтал. Сүрдээх үчүгэй көрөөччүлэр бүгүн биһиги көхтөөхтүк суруйдугут. Билигин биһиги WhatsApp нөмербүтүн ылабыт. Уонна онно барытыгар көрөбүт. Көрсүөххэ диэри күндү Көрсүөххэ диэри! Ыам ыйын хүрбэ биирис күнүгэр киэһэ аҕыс чаас 4-5 мүнүүтэҕэ ырыа киэһэтэ биэрии ыалдьыта Үрдэл саха ырыатын бириэмийэтин хаһаайына Киджа ыалдьыттыыр. Саха телевидениетыгар ырыа киэһэтин көрөгүтүгэр ыҥырабыт. Хайы-үйэ биир нэдиэлэ ааһа оҕуста, эҕэрдэ Саха сирэ. Эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания телевидениетигэр Өркөн өй диэн билиини тургутар биэриини көрөҕүт уонна мин ыытааччы Георгий Белоусов бу чаас устата эһигинниин бииргэ буолабын. Бүгүн оттон биһиэхэ Өркөн өй оонньууга ааспыт биэриигэ бириэмэбит бүтэн хаалбыта, онон киирэн мин билиһиннэттээн эрэ кэбиспитим. Онон дьэ бүгүн эһиги бүгүн киирсэҕит. Ол курдук ЯСИА диэн оттон бу биһиги республикабытыгар биир баар суох агентствобыт корреспонденнара Вероника Мосова уонна Ольга Старостина кэлэн олороллор. Уонна кинилэр доҕотторо бар бэйбэбитигэр түспүт олсун тыган бэлэхтиэххэйиҥ. Олох илиэлээх оҕустук долгуйумаҥ оҕолор. Себонаттан же баһаалыста күндү күрәшербе ханатабын Вероника биһиги кинини үнүр ровно де вегетарианецтар күннэригэр ыҥырбыппыт. Онон буоллаҕына ол мээнэҕэ буолбатах кини вегетарианец. Ол эбэтэр эт аһылыгы аһаабат. Онон биһиги өссө кэпсэтэн аһарбыппыт вегетарианец уонна веган диэн арахсаллар. Веганнар диэн олох кытаанах. Веганнар аха кинилэр тугу да сиэбэттэр, үүт аһы испэттэр диэбит курдук, сымыыт сиэбэттэр, мүөт сиэбэттэр. Да вегетарианецтар арый да оннук Сымнаҕас соҕус. Сымнаҕас соҕус. Мен вегетарианецпын. Ол гынан баран эти олох сиэбэккин. Эти сиэбэппин, балыгы сиэбэппин, курсаны сиэбэппин, балыгын да сиэбэппин. Халбыһыын сиэбэккин, пельмень сиэбэккин. Сөп. Халбаһы хаамай куһаҕан бо. Хаамай куһаҕан дии. Оту бу билин идэһэ кэми бөҕөтө дии. Чонен Николан арыйбаккын. Идэһэ эрэ туох эрэ да. Онон үчүгэй да инник буолар. Үчүгэй мен уже хас сылым болуну? Хэттис сылым болу. Ону хәниен инестен хабат бу мин биди кырык эт сиэмээр гына холох халхалас булан халабын. Хо, хатын Антон тутулугу хоқ диһаныбын. Хим бир аты киһи киһи курдук халайабын, конечно. Билем кенниттен хыннянахха хим бир үчүгэй болан диһаныбын. Оту буян холобур дьоҥҥо ыалдьыттыыгын барарын болу. Дьон аха барта хим бир этигин болу. Дьон аха баппын дии олороҕун да. Атын күндүлээ тахтарына. Аха, каснат болам ди атын кэпсиибин атын оннук оннук хиэппин оннук хиэппин диэн атын доҕотторум бары билэллэр ол иһин уже халбаһыта хоқ пицца индия күнү эртэн баһарсабыт. Ошо мин дьиэлээх киһи хомойуо иппин дии. Дьэ Вероника кэлэ дии аспакта астыам астыам ара күүһүм кэлэн баран күп-күөҕүнэн көрөн олорор. Да? Сөп чэ ичити уна сыһили кэпсэтиэхпит. Кимнээҕи иһиги доҕотторгутун аҕаллыгыт билиһиннэриҥ эрэ баһаалыста. Мин булаана бүгүн бу көмөлөһө ыҥырдым Саяна Никифорова диэн подругам. Кини булаана филологический факультекка студентката бастакы курс. Оо, сөп, наһаа үчүгэй. Таһынабыт, таһынабыт доҕотторло. Уолата хас күүскэ да эһэ таһыннаххытына, мин бар ситиһии хайаан даҕаны эһи кыргыттаргытыгар кэлиэ дии саныыбын. Ол олох сөпкө эппиэтэтэхтэн ай таһынан иһэҕит. Сөп? Чэрэ салгыы. Онно бу быраатым, племяннигым Амосов Андрей. Сөп, олох эми бэйэҥ курдук наһаа стильнэй гын баай быһалаахчы. Онно кини доҕотторо Яков Игнатьев, онно Вова Попов. Бары Саха политехническай лицей үөрэнээччилэрэ 11 класс. Ол наһаа үчүгэй. Выпускниктар. Чахчы биһи биэриибит оҕолорго эмиэ сүрдээх наадалаах диэххэ, оҕолор билиилэрэ эбинэр диэххэ. Сөп, Ольга туох дьарыктааххыный эн вегетарианка буолбатаххын? Этигин олох просто үөрэ-үөрэ иһиигин. Бэйэм мама төрүттээхпин, хоту күһэбин, үлэһиттэн эти сөбүлүүбүн. Дьэ, дьэ бар дьэ. Это хуох кыдьа хайда олоруохпут биһиги. Аны Вероника миэхэ, например, бранчер кэллэхтэринэ, киниэхэ анаан салат иэн оҥоробут элбэх. Барыта Оло от мас аһылыктаах диэби курда. Специальный меню. Вероникаҕа. Чэй үчүгэй. Это биллэн турар киһи бэйэтин көрүнэрэ эмиэ биллэр. Үрдээх оттон олох туох даҕаны хаһа сыа ордук ыйааһын диэн суох. Чэ үчүгэй. Чэ, хаҕаланна. Онон болҕойобут. Бронза мэтээлгэ бастакы ыйытыы. Ситиһиилэри баҕарабын чэ. Махтал. Махтал. Дьэрэ, болҕомтобут экраҥҥа. Бронза бастакы ыйытыы. Эдэртэн эйэтин, кырдьаҕастан халгыгыт дьэ тугун ыл дииллэри мындырын, тапталын, алгыһын, биэнсийэтин ыл диэн. Өс хоһооно. Өс саха өс хоһооно. Атын биэнсийэтин диэн аһары хаддара. Эдеттен эйэтин, кырдьаҕастан биэнсийэтин ыл. Биэнсийэтин диэн аһа хаддара куһан байы. Эти олен. Ол буолбата буола дии саныыбын. Так, тапталын диэ. Тапталы эдэртэн да ылыахха билигинин. Хайдала алгыһын диэн туохха толкуйдаан эрэбин эн? Мен өс хоһооннорун аккуона билэмин. Атын логический толкуйдаан курдук оннук курдук таххыр Мындырын диэн туох Мындыр диэн мудрас. Э, мудрас Мындыр. Э, мудрас атын дьахтан мудрас болчоҕо. Хайыыдый? Мен мен прямо олох. Эдэртэн эйэтин кырдьаҕастан Маны этэн көрүҥ баҕар ханна исин Эдэртэн эйэтин кырдьаҕастан мындырын үчүгэй киһилэр Эдэртэн эйэтин кырдьаҕастан алгыһын эмиэ үчүгэйдик истэр курдук. Ханатабыт үс көмөлөөххүт. Иккитэ доҕотторгут көмөлөһөллөр. Уонна иккитэ буна биирдэ биэһэн биэһэн диэн. Ол эбэтэр икки сыыһа ити ылан бырахабыт. Ата эрэ биэһэн биэһэн ыллахпытына аны мындырын алгыһын хааллаана. Чэ боруобулаан көрөччөҕүнэ хантыгулаҕатый? Бары билэр курдук. Ничего такая старшего поколения это мудрость берем диye курдук. Это мындыр диэн балай бу. Алгыс диэн эмиэ андыра үчүгэй курдук. Алгыс. Кырдьаҕас эле киһи алгыстаах бу. Кэмэҕитин ылын эбэтэр. Холобур туох сиэн Чэ тапталы кыдьык эдэттин эмиэ ылыахха сөп буолаа сөп. Дьэ Биэнсийэ барсыбат. Биэнсийэ диэн барсыбат. Дьиҥэр кырдьаҕастар биэнсийэлээх буоллахтара. Өс хоһооно буолбут. Аа дьэ сөп. Арба эһээлэр эбээлэр наһаа сиэннэрин наһаа ачаалыылар. Биэнсийэлэрин бэрис да бэрис буолаллар. Студент сиэннэригэр игин. Сөп. Дьэ салгыы алгыһын мындырын дьэ хайта хэби Мындырын диэн баран Бастакы буолуох. Аа. Да. Этэбит да. Арба эбээм көрөр буоллаҕына кэбиэт тиэрдэбин. Кинтэн өс хоһоонун билбэттэн кыһыла олороло буолуох. Мындырын да. Көбөл баккыт. Биһэн биһэн абам этэ. Тыакка. Дьэрэ. Биэн биэн диэтилэр. Баҕасы биэн биэһэн диэни ылабыт. Биэһэн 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 диэн чэрэ. Эһи мындырын диэри гыммыккытта. Олох этэрим дии. Алгыһын диэххэ чоно. Чочоно хэппикит? Алгыһын. Алгыһын. Ылабыт? Ылабыт. Сөпчө эдэртэн эйэтин, кырдьаҕастан алгыһын дииллэр. Дьэ, компьютер баһаалыста сөптөөх тус эбэтэр сыыһа эппиэт дьэр көрүөҕүҥ. Биир, икки, үс. Дьэ. Сөбүчү. Ыалдьааччыларгыт олох үчүгдүк таһамматтарын буола. Улин эһиэхэ туохтааны күүс көмө кэлбэт. Эһиги олох күүскэ таһынан эрэ. Таһынан. Вот. Таһынан үөрэмэтэхтэр эрэ дьиссаак киһи. Чэрэ иккис ыйытыыбыт бардыбыт. Бу Дисней персонажтарыттан хайалара табачааный? Таба. Дамбо, Симба, Бэмби, Пумба. Мин бу Бэмби диэн өйдүүбүн. Дамбо Дамбо слон, Симба лев, Хахай, Пумба диэн туох сибинья короче. Кабан. Кабан. Да. Туох эрин аттын аттаах Онон эһиги эппиккит? Бэмби. Бэмби. Көмөл баккыт. О. Сөбдері? Олорочулар явно билелер дәри, биһи да билебит. Сөп, онон биһиги бэмби диэн эппити ылыаххайыҥ. Баһаалыста, Вера. Сөптөөх эппит. Бэмби. Оҕолор тон